Yosua yang sudah lanjut usia mengumpulkan para pemimpin baru untuk meneruskan penaklukan wilayah yang masih berbaki. Dia menegaskan bahwa kemenangan bukan hasil kekuatan manusia tetapi bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Yosua mengingatkan mereka akan kesetiaan Tuhan pada masa lalu serta jaminan kesetiaannya pada masa depan sambil memberi amaran tentang satu bahaya besar, ketidaksetiaan manusia kepada Tuhan. Halo, selamat kita bertemu kembali melalui channel Wahyu Pengharapan dengan segmen ringkasan pelajaran Alkitab, dan topik kajian kita pada kali ini untuk pelajaran yang ke-12 ialah Tuhan itu setia. Ayat hafalan kita dipetik dari Yosua 21 ayat 45, katanya, "Tidak ada satu pun daripada segala hal yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada keturunan kaum Israel yang tidak dikotakan, semuanya menjadi kenyataan." Melalui pengalaman Israel memasuki Kanaan, kita dapati satu hal yang konsisten. Ketika Israel taat kepada Tuhan, mereka sentiasa beroleh kemenangan karena Tuhan menyertai mereka. Apabila mereka melanggar firman Tuhan, maka kekalahan bakal menimpa. Topik pertama yang kita bahas ialah semuanya menjadi kenyataan. Kita baca sekali lagi ayat hafalan kita dari Yosua 21 ayat 45, katanya, "Tidak ada satu pun daripada segala hal yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada keturunan kaum Israel yang tidak dikotakan. Semuanya menjadi kenyataan." Tuhan telah menggenapi sepenuhnya janjinya kepada Israel dengan memberikan seluruh tanah itu dan menyerahkan semua musuh ke dalam tangan mereka sehingga tiada satu pun janjinya yang gagal. Pengulangan perkataan semua dan seluruh menegaskan kesetiaan Tuhan yang mutlak dalam menepati firman-Nya. Kemenangan Israel bukan hasil kekuatan sendiri, tetapi karena Tuhan telah memiliki tanah itu dan mengalahkan musuh mereka. Hal ini memberi jaminan bahwa baki penaklukan juga akan diselesaikan. Kebenaran ini menjadi penghiburan bagi kita hari ini. Tuhan yang setia berjanji menyelamatkan umatnya dan memberikan warisan kekal, dan Dia pasti menunaikannya. Topik seterusnya ialah satu tanda peringatan. Dari Yosua 23 ayat 3 kita baca, "Kamu sendiri telah melihat semua yang dilakukan Tuhan Allahmu terhadap segala bangsa ini demi kamu. Tuhan Allahmu dialah yang telah berperang bagi kamu." Dalam ucapannya kepada para tua-tua Israel, Yosua mengingatkan mereka tentang karya Tuhan yang telah dan akan terus dilakukannya. Tuhanlah yang berperang melawan bangsa-bangsa, membahagikan tanah kepada setiap suku dan berjanji menghalau musuh yang masih tinggal di Kanaan. Namun semua janji ini bergantung pada satu syarat penting, yaitu ketaatan Israel kepada Tuhan. Sejarah ini menjadi pengajaran bagi kita hari ini. Melalui pengorbanan Yesus, Tuhan telah mengalahkan dosa dan menjamin keselamatan kita. Tanggung jawab kita ialah meneruskan perjuangan rohani dengan bergantung sepenuhnya kepada kuasa dan pimpinan Roh Kudus agar kita dapat hidup dalam kemenangan yang sejati setiap hari. Kita teruskan dengan topik batas yang jelas. Dari Yosua 23 ayat 10 kita baca, "Seorang sahaja daripada antaramu dapat mengejar 1000 orang, karena Tuhan Allahmu dialah yang berperang bagimu seperti yang dijanjikan kepadamu." Ganjaran bagi kesetiaan Israel ialah kemenangan yang menyeluruh dan mutlak ke atas semua musuh mereka. Namun kesetiaan itu harus dinyatakan melalui ketaatan yang jelas dalam kehidupan seharian. Dalam konteks penaklukan Kanaan, Israel diperintahkan supaya tidak berkawin dengan penduduk setempat, tidak menyebut nama Tuhan-Tuhan mereka, dan tidak menyembah ilah lain, melainkan Allah. Langkah-langkah ini bertujuan menjaga kesucian rohani umat Tuhan. Kegagalan mematuhinya akan membawa kepada pengaruh penyembahan berhala, seperti yang berlaku kepada Salomo kemudiannya. Prinsip yang sama diterapkan kepada orang Kristen hari ini.
khususnya dalam soal hubungan dan perkawinan, agar iman tetap terpelihara dan setia kepada Tuhan. Topik kedua terakhir dalam kajian kita ialah murka Tuhan. Dari Yosua 23 ayat 11 berkata, oleh sebab itu perhatikanlah dirimu baik-baik supaya kamu mencintai Tuhan Allahmu. Intipati ucapan Yosua terletak pada seruan untuk mengasihi Tuhan dengan sepenuh hati. Israel diminta membuktikan kasih itu dengan menolak Tuhan-Tuhan lain yang membawa kemusnahan rohani. Sebagai dorongan, Yosua mengingatkan mereka akan kesetiaan Tuhan yang tidak pernah gagal. Bagi kita hari ini, teladan Yesus menjadi insentif yang lebih besar. Tuhan rindu menjalin hubungan yang intim dan pribadi dengan setiap insan. Kasih Tuhan inilah menjadi asas bagi lahirnya kasih sesama manusia yang tulen, rela dan saling membina dalam kehidupan seharian. Kita tiba di topik terakhir, berpegang pada Tuhan. Kita dahului dengan membaca dari Yosua 23 ayat 15 yang berbunyi, akan tetapi sebagaimana telah dipenuhi bagimu segala hal baik yang dijanjikan Tuhan Allahmu kepadamu, demikianlah segala hal yang jahat akan didatangkan Tuhan kepadamu sampai kamu termusnah olehnya dari tanah yang baik ini, yang telah dikurniakan Tuhan Allahmu kepadamu. Teras pesanan Yosua ialah panggilan supaya umat mengasihi Tuhan sepenuh jiwa. Israel dituntut menyatakan kasih ini dengan menolak segala ilah asing yang merusakkan iman dan kehidupan rohani. Sebagai galakan, Yosua menegaskan kesetiaan Tuhan yang sentiasa teguh. Pada masa kini, teladan Yesus menjadi dorongan tertinggi. Tuhan mengundang setiap manusia ke dalam hubungan yang dekat, pribadi, dan hidup. Kasih Tuhan menjadi landasan kepada kasih sesama yang ikhlas, sukarela, membina, serta nyata dalam tindakan harian penuh makna dan pengharapan bersama Dia selalu setia. Berikut 3 poin penting sebagai kesimpulan dari ringkasan yang saya telah kongsikan di sini. Pertama, Tuhan sentiasa setia menepati janjinya. Seperti kepada Israel, setiap janji Tuhan digenapi sepenuhnya menjadi jaminan bahwa Dia boleh dipercayai sepanjang zaman. Kedua, kesetiaan manusia adalah syarat untuk menikmati berkat Tuhan. Kemenangan dan perlindungan Tuhan berkait rapat dengan ketaatan, kesucian rohani, dan kesungguhan berpegang kepadanya. Dan ketiga, kasih Tuhan harus menjadi pusat kehidupan. Mengasihi Tuhan membawa kepada ketaatan sejati, hubungan yang intim dengannya, dan kehidupan yang berbeza daripada kemurtadan dan kehancuran. Sekian ringkasan pelajaran Alkitab untuk kajian minggu ini. Saya harap Anda telah mendapati maklumat yang dikongsikan melalui video ini sangat berinformatif dan membantu. Pastikan Anda tekan like dan share video ini serta subscribe pada channel ini dan tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video yang akan dimuatkan nanti. Dan jika Anda ada pertanyaan atau pandangan yang ingin dikongsikan, sila luangkan masa untuk meninggalkan komen di bagian komen di bawah ini atau hantar ke nomor yang tertera dan juga beritahu kami dari mana Anda menonton video ini. Dan sila terus menonton video yang dicadangkan di atas. Terima kasih karena menonton dan jumpa lagi di video akan datang. Tuhan memberkati Anda.